Hei te rā pare o tēnei wiki ka tū he tangihana ā-motu hei poroporoāki i a Tā Paora Reeves. Nō te ahiahi tonu nei i tae atu ai te tūpāpaku o Tā Paora Reeves ki te marae o Tātai Hono i te whare karakia Mihingare Māori o Tāmaki Makaurau. Ko te ope tuatahi, ko ōna iwi o Taranaki whānui, mā Irena Smith ā tātou kōrero mō tēnei take nui e taki. He tangata nā te Hāhi, me hoki mai anō ia ki tōna whakapono hei poroporoāki mā te motu, mā te ao. Nā ōna rahi o te maunga o Taranaki te taonga o te mate i kawe ki te marae o Tātaihono. Ko ngaro e kī ana o tātou mātua te manu kōrero o te maunga hau. I moe a Tiki Raumati i te taha o te tūpāpaku inapō i tōna kāinga, i runga anō i ngā tikanga tuku iho. Haere katoa ngā tāngata kei te pai. Kei hea koe e moe ana, kei te moe au i tahi ai. Heoi, kāore ētahi atu tikanga Māori i arohia ake, ahakoa te tono a te iwi kia hoki atu te taonga o te mate ki te pūtaketanga o tō rātou maunga, auare ake. Tāku ki a rātou, ā, me, me āta noho, i mōhiotia rātou te, te kaupapa kua oti ai te whakatakoto. Ki a au nei pai noa iho tēnā, pai noa iho tēnā, nō te mea ko tana whakapapa nō te iwi whānui. Nō ngā iwi katoa, nē? Koinei te whare karakia mutunga i tae mai ai a Tā Paora Reeves. Nō te rangi i muri mai ka puta ngā kōrero e māuiui nei ia. I te rā nei ka takoto mai i tōna moenga roa. Mā te Hāhi Mihingare me te Pihopatanga o Aotearoa te tangi e whakahaere. E whakatikatika mātou i a mātou anō. ā, kia whakahaere i runga te tika, i runga anō i te, te tapu anō o te hui. E 5,000 te hunga e matapaehia ana ka tae mai ki konei ia rā, tae atu ki te Wenerei. Irina Smith, Te Karere.